Assalamualaikum, tarètan sadhâjâ. Bertemu lagi dengan kita di KMC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi kata dan kalimat sehari-hari dalam bahasa Madura, masih dalam bahasa enjâ' iyâ, atau bahasa yang digunakan untuk antar sesama atau yang lebih muda. Jangan lupa untuk subscribe agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami, dan juga silakan isi saran atau masukan di kolom komentar. Terima kasih. Pegghel, marah. Pegghel. Anita pegghel ka Amir polana ngarosak bukuna. Anita pegghel ka Amir polana ngarosak bukuna. Anita marah ke Amir karena merusak bukunya. Mangkat. Mangkat. Berangkat. Jamal mangkat dâ' sakola'an bi' kancana. Jamal mangkat dâ' sakola'an bi' kancana. Jamal berangkat ke sekolah sama temannya. Ngèdhing. Ngèdhing. Mendengar. Apa bâ'na ngèdhing Jamal ngoca' apa? Apa bâ'na ngèdhing Jamal ngoca' apa? Apa kamu mendengar Jamal ngomong apa? Rang-rang. Rang-rang. Jarang. Toyib rang-rang molè ka romana. Toyib rang-rang molè ka romana. Toyib jarang pulang ke rumahnya. Dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng. Kadang-kadang. Dhâng-kadhâng engko' lo' bisa tèdung. Dhâng-kadhâng engko' lo' bisa tèdung. Kadang-kadang aku tidak bisa tidur. Segghut. Segghut. Sering. Adi segghut mancèng jhuko' neng songay. Adi segghut mancèng jhuko' neng songay. Adi sering mancing ikan di sungai. Lo' toman. Lo' toman. Tidak pernah. Aku tidak pernah ke sana. Aku tidak pernah ke sana. Engko' lo' toman dâ' kassa'. Engko' lo' toman dâ' kassa'. Nambhârâ'. Nambhârâ'. Musim hujan. Mon mangkat jhâ' kaloppaèn ngèbâ jas ojhân, satèya molaè nambhârâ'. Mon mangkat jhâ' kaloppaèn ngèbâ jas ojhân, satèya molaè nambhârâ'. Kalau berangkat, jangan lupa bawa jas hujan. Sekarang mulai musim hujan. Nèmor. Nèmor. Musim kemarau. Bânnya' ka'-bhungka'an sè matè mon nèmor. Bânnya' ka'-bhungka'an sè matè mon nèmor. Banyak tumbuh-tumbuhan yang mati kalau musim kemarau. Caca. Caca. Ucapan. Jhâ' èdingngaghi cacana orèng arowa. Jhâ' èdingngaghi cacana orèng arowa. Jangan dengarkan ucapan orang itu. Ngobu. Ngobu. Memelihara. Sapa sè ngobu kocèng celleng arowa? Sapa sè ngobu kocèng celleng arowa? Siapa yang memelihara kucing hitam itu? Aghâbây. Aghâbây. Membuat. Bâ'eng aghâbây apa? Bâ'eng aghâbây apa? Kamu membuat apa? Maso'. Maso'. Masuk. Adi lo' endâ' maso' sakola. Adi lo' endâ' maso' sakola. Adi tidak mau masuk sekolah. Kalowar. Kalowar. Keluar. Sè lamarè ollè kalowar. Sè lamarè ollè kalowar. Yang sudah selesai boleh keluar. Amassa'. Amassa'. Memasak. Tang ebhu kèlak amassa'. Tang ibu pèlak amassa'. Ibuku pintar memasak. Ngara. Mungkin. Ngara orèng arowa lo' ngatèla'. Ngara orèng arowa lo' ngatèla'. Mungkin orang itu tidak bisa melihat. Nasè'. Nasè'. Nasi. Irma dhujân ngakan nasè' jhâghung. Irma dhujân ngakan nasè' jhâghung. Irma doyan makan nasi jagung. Towa. Towa. Tua. Kabbhi orèng towa pastè nèser ka ana'a. Kabbhi orèng towa pastè nèser ka ana'a. Semua orang tua pasti mengasihani anaknya. Ngodâ. Ngodâ. Muda. Mompong ghi' ngodâ sè pènter nyarè pèssè. Mompong ghi' ngodâ sè pènter nyarè pèssè. Mumpung masih muda, yang pinter nyari uang. On-laonan. Pelan-pelan. Mon asepèdaan on-laonan bhâi, malè lo' labu. Mon asepèdaan on-laonan bhâi, malè lo' labu. Kalau naik sepeda, pelan-pelan saja, biar tidak jatuh. Polè. Polè. Lagi. Alè' mènta ngakan polè. Alè' mènta ngakan polè. Adik minta makan lagi. Olok. Olok. Panggil. Tolong olokaghi Adi soro ka kanna'. Tolong olokaghi Adi soro ka kanna'. Tolong panggilkan Adi suruh ke sini. Tasè'. Tasè'. Laut. Bânnya' orèng nyarè jhuko' neng tasè'. Bânnya' orèng nyarè jhuko' neng tasè'. Banyak orang mencari ikan di laut. Ombâ'. Ombâ'. Ombak. Rajâ ongghu ombâ'â neng tasè'. Rajâ ongghu ombâ'â neng tasè'. Besar sekali ombaknya di laut. Ojhâng. Ojhâng. Sumuk. Odi'in kipessa, engko' ojhâng. Odi'in kipessa, engko' ojhâng. Hidupkan kipasnya, aku sumuk. Pello. Pello. Keringat. Ayo dhuli mandi, malè lo' apellowan. Ayo dhuli mandi, malè lo' apellowan. Ayo cepat mandi biar tidak keringetan. Parlo. Parlo. Butuh. Engko' parlo landhu' ghâbây nanem bhungkana pao. Engko' parlo landhu' ghâbây nanem bhungkana pao. Aku butuh cangkul untuk menanam pohon mangga. Ongghu. Ongghu. Sungguh. Bânnya' ongghu buwâna ghedhâng arèya. Bânnya' ongghu buwâna ghedhâng arèya. Sungguh banyak buahnya pisang ini. Sungguh banyak buahnya pisang ini. Pècèk. Pècèk. Pencet. Pècèk bhellâ malè orèng ngèdhing. Pècèk bhellâ malè orèngnga ngèdhing. Pencet belnya, biar orangnya dengar. Sapora. Sapora. Maaf. Saporana yâ ngarèpodhin. Saporana yâ ngarèpodhin. Maaf ya, ngerepotin. Tako'. Tako'. Takut. Dina tako' neng teng-pettengnga. Dina tako' neng teng-pettengnga. Dina takut di kegelapan. Sèlèn. Sèlèn, tuang. Èbhu nyèlèn aèng panas neng butol. Èbhu nyèlèn aèng panas neng butol. Ibu menuang air panas di botol. Tajhâ'. Tajhâ'. Tarik. Tolong tajhâ'aghi bulâ rèya. Tolong tajhâ'aghi bulâ rèya. Tolong tarikkan benang ini. Sothok. Sothok. Dorong. Labângnga sothok ka dâlem. Labângnga sothok ka dâlem. Pintunya dorong ke dalam. Tabu'. Tabu'. Perut. Cè' rajâna tabu'na sapè rowa. Cè' rajâna tabu'na sapè rowa. Besar sekali perutnya sapi itu. Bân atau bi'. Bân atau bi'. Dan. Ana bân Ani mangkat sakola abhâreng. Ana bân Ani mangkat sakola abhâreng. Ana bi' Ani mangkat sakola abhâreng. Ana dan Ani berangkat sekolah bersama. Otabâ. Otabâ. Atau. Kamma sè èpèlè bâ'na, sè mèra otabâ sè potè? Kamma sè èpèlè bâ'na, sè mèra otabâ sè potè? Mana yang kamu pilih, yang merah atau yang putih? Polana. Polana. Karena. Alè' nangès terros polana sakè' cèthak. Alè' nangès terros polana sakè' cèthak. Adik nangis terus karena sakit kepala. Oke, teman-teman, mator sakalangkong. Dâ' sakanca sadhâjâ, jhâ' loppaè untuk subscribe, like, dan komen. Mon bâdâ saran otabâ masukan, èyatorè ngèssè'è kolom komentar. Mator sakalangkong.